Amiens, ville triste au sommet plein de pesanteur, fut le premier horizon de mon enfance. Une sorte de grand ciel sombre, situé par-delà les bois et les plaines, loin de mon village. Je percevais la capitale du département depuis la hauteur de mes 12 ans, avec un regard double, naïf et acerbe, celui du corbeau des champs et celui du papillon des jardins, c'est-à-dire un mélange de nuages et de soleil, de neige et de suie, de vagues et de flammes. J'avais déjà des ailes pour survoler le monde et le voyais entre l'ombre et la lumière, le caniveau et l'azur, la ronce et la fleur, et considérais par conséquent les choses non platement, mais avec la vigueur de mes sentiments graves et frivoles. Bref, cette Babylone du royaume de la betterave me paraissait aussi sinistre que sublime, brillante comme un charbon. En effet, la cité picarde endeuillée par la brique, figée dans une ambiance mortelle et cependant magnifiée par sa cathédrale, a un charme crépusculaire et ressemble à un vaste cimetière. Un lieu de peines et de pluie hanté par des âmes vivantes et des endives mortes, des astres pâles et des cœurs lunaires. Le peuple amiénois est une mer de ténèbres qui a le sourire. En cette agglomération du Nord coule le plomb des siècles et remontent les brumes de la nuit. C'est une vieille gargouille qui a l'habitude des larmes, ce qui lui confère ce visage spectral, cet air morne, ce teint noir. La grisaille alourdit ses pavés et l'averse fait sangloter ses toits. Et l'été qui rayonne en vain sur son éternelle longueur n'arrange rien à la situation. L'éclat de la flèche gothique rivalise avec la morosité de la tour Perret. L'une désigne un âge stellaire, l'autre des jours d'agonie. En toute saison, les rues de ce chef-lieu sont hivernales et les gouttières débordent de regrets. Mais aucune année n'y est mauvaise pourtant, car il y a, pour alléger cette préfecture maussade, les ortillonnages chez Cabotan ainsi que les macarons, sans oublier la frite qui se marie à merveille à la bière. Vous qui venez du sud ou bien d'ailleurs, vous serez toujours les bienvenus dans ce pays de craie, de flotte et de déprime qu'est la Somme, et n'oublierez jamais son plus terne joyau, Amiens.